Vandredi 28 fevriye, bonswar bann fans Lotover. 28, se osi nomb boul ki ena dan masinn Lotover pou tiraz. Kan Lotover dir ou Big Win garanti peye sak vandredi, mem siklonn pa kapav bar larout lasans. Bann ofisie GRA, polis de jeu ek ofisie Lottotech finn pare, top depar, nou ale. 28 boul pe bien melanze dan nou masinn tiraz e kapav ou tour gagne ek Lotover zordi. Set bon nimero lor 28 e Big Win pou ou. Premie boul tiraz zordi, vandredi 28 fevriye, pou monte dan enn ti mama, li pre pou vini, boul pe melanze, ala li la, li pe sorti, li monte, li roule, se nimero 27. Partou dan Moris, ena boukou gagnan avek Lotover sak semenn. Mardi, finn ena 22 gagnan ki finn partaz nou Big Win. Deziem boul pe monte, nou dekouver li ansam, li revini 28, medam e mesie. Sa 22 gagnan Big Win la finn gagn plis ki 51 000 roupi sakenn. Zoli pa zoli? Trwaziem boul deor, nimero 1. Zisteman, trwaziem mwa apartir dime. E pa bliye, 1er mars, tant ou lasans. Tansion, katriem boul monte, nimero 18. Ou ena kat bon nimero ziska ler, ankor trwa e ou korek. Trwa nimero ankor, kapav ou pran Big Win zordi. Sinkiem boul, ala li la, nimero 25. Siklonn Garance kapav pas akote, me Lotover so Big Win garanti peye. Nou siziem boul pe vini, ala li monte, nimero 24. Tiraz miltip, li extra itil, sirtou kan ena konze ou move tan. Demann detayan plis detay. Setiem boul, get bien, li monte, se nimero 22. Dernie rezilta tiraz pou lemwa fevriye devan lor ou lekran. Tiraz vandredi 28 fevriye an ord asandan: nimero 1, nimero 18, nimero 22, nimero 24, nimero 25, nimero 27 e nimero 28. Lotover so Big Win peye bank sek, fer ankor 15 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 69 471 roupi. Lotover fasil, avek zis set nimero lor 28, nou fer zot refer net. Prosin randevou Lotover pou mardi 4 mars 2025. Mwa mars, nou selebre nou lindepandans. Lotover se sel lotri ki kapav donn ou enn lindepandans finansie. Peye bank sek. Bonn sans zot tou. Ciao, ciao, bonswar. Lotover, nou refer.